Ada yang mengendap adalah tangis yang tak tumpah, mengering mengkaku sampai berbekas tak karuan. Bukan karena aku terlalu sayang pada air mata ini, bukan pula karena tak ada kesempatan untuk menumpahkannya, tapi karena aku sudah lupa bagaimana caranya untuk menangis. Dengan tega kau hempaskan segalanya padaku. Dihantam berkali-kali tubuhku yang menabahi utuhmu. Kamu menjadi seseorang yang kejam, membunuhku diam-diam. Kau simpan dia di balik semua kemesraan kita. Kau jadikan dia alasan penenang saat masalah mendera kita. Adakah cara yang lebih licik untuk bahagia selain itu? Pandai sekali kamu bermain asmara. Bagaimana mungkin tiba-tiba saat semua yang aku perjuangkan untukmu kau campakkan begitu saja? Dan yang lucunya, ada orang lain yang dengan sombongnya mengatakan aku adalah orang yang kalah perihal cinta. Apakah bagimu cinta ini perihal siapa yang mampu merebutmu? Atau baginya cinta adalah usaha gagah-gagah memiliki seseorang yang dengan cara paksa, dengan jalan apa saja, termasuk jika harus menghancurkan perasaan dan kebahagiaan yang aku punya. Cinta memang buta, katanya. Namun, bukan begitu juga seharusnya. Tetapi mau tidak mau, aku akan belajar menerima. Kutelan segala kepahitan yang kau siramkan di tenggorokanku. Kulumat segala pilu yang kau oleskan di pelopak mataku. Semoga pedih dan segala hal yang butuh waktu pulih ini tidak menyerangmu suatu hari. Kini aku sulit membedakan antara begitu cinta dan serangan rasa-rasa benci yang menghampiri. Kamu sudah menjadi pisau yang menikam dadaku. Jika kelak kau punya waktu luang, kukirimkan kau sekotak kenang, juga beberapa pertanyaan ringan. Apa kabar kamu di sana? Baik-baikkah harimu dengannya? Bukan aku. Aku selalu tersenyum ketika memandangmu, tetapi di dalam hatiku berkata, inilah seseorang yang dulu selalu kuperjuangkan dengan segenap jiwaku, ucapku. Dan kini sang waktu telah jauh meninggalkan kita. Kini kau bukan lagi milikku. Kini kau telah berada di tempat yang jauh lebih baik. Bukan di hatiku. Aku tidak tahu sampai kapan aku bisa menemani setiap langkahmu. Aku tidak yakin apakah esok, lusa, ataupun detik berikutnya aku masih bisa menikmati senyum yang tak pernah berubah itu. Kau malaikat hidupku, hadir di tangisan pertamaku hingga tangisanku yang terakhir ini. Ada di setiap rasa lelah dan kesakitanku. Ketika aku terbaring, kau seakan ikut terbaring walaupun kulihat kau duduk di sampingku. Kau seolah mengambil rasa sakitku dengan baik. Senyum pahit yang kukeluarkan karena sakit, kau balas dengan senyum yang abadi. Yang dengan abadi bahwa kau akan selalu menemaniku, hingga aku dapat berlari kembali, tertawa kembali. Terima kasih, akan selalu kukenang. Aku ingat ketika aku kecil
kau yang pertama kali mengenalkanku pada dunia, pada apa yang menjadi keyakinanmu selama ini. Tuhan, kau ajarkan aku untuk berwudu, menghafal surat Al-Fatihah, membaca ayat suci Al-Quran, yang dengan sabar mengajariku tanpa lelah. Ruku dan sujudku yang kulakukan sekarang adalah hasil dari kesabaranmu selama ini. Di setiap detik hidupmu, kau selalu menyempatkan untuk mendoakanku, agar aku kelak menjadi seseorang yang berguna, selalu bahagia, selalu diberikan kesehatan, pandai dalam hal apapun, dan mendapatkan pendamping yang terbaik untukku dan agamaku. Ibu, kekhawatiranku satu, jika ketika aku sudah menemukan pendamping hidupku, aku khawatir apakah kita nanti masih bisa melakukan semua hal berdua. Apakah kita masih bisa bermain bersama, tidur dalam satu tempat yang sama, menceritakan hari-hari yang telah aku jalani dalam setiap harinya? Apakah kita masih bisa berlari-lari di sebuah taman yang indah? Apakah aku masih bisa membelikan jajanan sekolah dan kita menghabiskannya berdua? Apakah kita masih bisa? Namun yang perlu aku yakini, aku takkan pernah khawatir. Aku akan selalu menyempatkan waktuku untukmu, Ibu. Oleh karena itu, kau jangan khawatir. Panggil aku kapanpun kamu mau. Aku akan menemanimu, Ibu. Katamu, kamu tak suka kebohongan, tetapi kamu malah membohongiku. Katamu, kamu tidak suka dikhianati, tapi kamu malah mengkhianatiku. Kamu mengaku tak lagi punya rasa, hingga dengan tega, dengan setengah memaksa, kamu memintaku untuk lekas menjauh. Katamu aku bukan rumah yang nyaman. Katamu semua yang pernah terjadi segeralah buang dan anggap tidak pernah terjadi. Hingga suatu hari, semesta seolah sedang bercanda. Kamu datang lagi dengan sesal dan air mata yang menetes basi. Katamu, semua orang bisa saja salah, dan semua orang boleh meminta kesempatan lagi. Aku ingin tersenyum waktu mendengarnya. Ingatlah, jangan lupa kalau kamu pernah memintaku melupakanmu. Jika kini aku telah melakukan semuanya, bukankah seharusnya kamu bahagia? Karena akhirnya aku bisa memenuhi keinginanmu, melupakanmu dengan sungguh, meski melalui proses melelahkan berkali-kali, harus berusaha bangkit dari jatuh. Tuhan mungkin sedang baik padamu. Dia menyadarkanmu agar berubah menjadi lebih baik. Namun, itu bukan berarti memberimu kesempatan untuk menjadi bagian hidupku lagi. Hidup sudah berjalan. Kini, kamu hanya orang asing
yang datang di suatu ingatan. Aku sudah bahagia sekarang. Tak perlu kau cemaskan aku lagi. Aku sudah ditemukan oleh seseorang yang seperti doamu dulu sebelum pergi meninggalkanku. Yang akan benar-benar menyayangiku. Yang akan benar-benar mencintaiku. Kini aku telah ditemukannya. Seseorang yang mencintai aku sebesar cintaku kepadamu dulu. Atau bahkan lebih. Aku sudah bahagia sekarang. Tak perlu lagi kau khawatirkan kabarku. Salahmu telah kumaafkan. Luka olehmu telah tersembuhkan. Tak perlu lagi merasa bersalah karena meninggalkan aku. Tak perlu lagi kau kasihani keadaanku. Hujan di kelopak mataku tak lagi memanggil namamu. Di dalam doaku, namamu telah digantikan oleh nama yang baru. Aku sudah bahagia sekarang. Terima kasih telah memutuskan untuk pergi. Caramu menyakitiku kemarin adalah cara Tuhan mempertemukan aku dengannya hari ini. Pada dasarnya kita berbeda, bahkan sejak pertama. Tempat beribadah kita, iman kita, salam kita, semuanya berbeda. Hanya rasanya saja yang sama. Mungkin cara kita berdoa juga berbeda. Tapi aku yakin doa kita pernah seirama. Kita saling meminta. Aku pada Tuhanku, kau pada Tuhanmu. Agar kelak kau dan aku benar-benar bisa jadi kita dengan cara yang sebaik-baiknya. Namun perlahan aku sadar, rasanya doaku sudah berbeda. Kita yang selalu kusemogakan, kini tak lagi kusuarakan. Maaf, aku hanya ingin yang terbaik untukmu. Aku juga ingin yang terbaik untukku. Aku ingin yang terbaik untuk kita. Untukmu yang bahagianya selalu kubisikkan. Terima kasih telah hadir sebagai anugerah terbaik dari Tuhan, yang raganya tak pernah bisa kupeluk di masa depan. Sahabatku, terima kasih atas apa-apa yang telah kau berikan untukku. Terima kasih atas sandaran bahumu. Terima kasih atas perbuatan yang menjadi cermin bagiku. Dan terima kasih atas rindu pahit yang diam-diam aku sulam dalam bait-bait. Betapapun kau adalah seseorang yang telah ditakdirkan Tuhan untuk bertemu denganku dalam kekeluargaan.
pada akhirnya kita harus berpegang tangan dan saling mengajak bercinta untuk surga. Sahabatku, maafkan atas kesalahan dan kehilafanku selama ini. Maafkan atas keegoanku yang terkadang datang tanpa permisi. Maafkan atas ketidaksempurnaanku menjadi sosok seorang sahabat untukmu. Aku bukan orang yang istimewa. Ya, aku bukan orang yang sempurna. Tapi aku hanya seseorang yang berusaha menyayangi dengan cara yang sempurna. Maafkan dan bersihkanlah bak bayi yang baru terlahir dan memeluk dekapan ibu. Aku tahu Tuhan tidak akan tanpa alasan untuk mempertemukan. Aku tahu yang kita lalui akan ada korelasinya dengan masa yang akan datang. Dan aku tahu Tuhan tidak sedang bermain dadu. Kehidupan ini fana, seperti asap dari ada ke tiada. Begitupun kita. Kamu adalah salah satu tangan yang memapahkanku pada kesuksesan. Terima kasih telah memasuki kehidupanku, memberi warna pelangi, dan itu indah. Salam dari sahabatmu. Dia pernah sangat mencintaimu. Dia pernah sangat bodoh menunggu agar pesan singkatnya dibalas olehmu. Tapi tidak kunjung ada jawaban. Dia pernah terbangun di tengah malam, berdoa kepada semesta agar kamu dibahagiakan. Padahal dirinya sendiri kesakitan untuk membahagiakanmu. Dia juga pernah menangis sendiri ketika mendengar ceritamu tentangnya, orang yang kamu cintai. Dia pura-pura memberi saran untuk semua ceritamu, tanpa peduli bagaimana kondisi hatinya. Dia juga pernah menunggu sangat lama agar kamu mau sedikit saja peduli padanya. Padahal yang ia dapat selalu pengabaian. Iya, dia pernah mencintaimu sedalam itu. Kini ia sadar cintanya bertepuk sebelah tangan. Kini ia sadar bukan dia yang kamu mau. Kini ia sadar bahagiamu bukan dia. Untuk itu ia pergi, memilih bahagia yang akan ia ciptakan sendiri. Dia tidak menghapusmu sepenuhnya, hanya membersihkan bagian yang masih kosong di hatinya untuk dihuni oleh orang baru yang tahu bagaimana menghargai, tentunya. Matahari sudah condong ke barat. Perlahan-lahan mulai terbenam.
Aku berdiri di pinggir jembatan, sendirian. Di balik bukit, awan menari. Kabut-kabut menuruni lembah. Angin kecil menyentuh bentangan sawah. Aku terhanyut. Bagaimana senja dapat menyandingkan rindu dan semesta teramat mesra. Tiba-tiba aku ingin bulan muncul dan kita bisa bersama di malam purnama. Lantas terpukau menatap indah langit di bulan September. Aku tahu selembar tangis pernah terpecah di satu hari lahir. Ketika kebahagiaan begitu lanut melingkupi semesta. Di tepian cakrawala, aku pun termenung. Pada sebuah doa, kita memandang indahnya perjalanan. Di sanalah aku bertemu dan mengabadikan perjumpaan denganmu. Maka, biar kutitipkan senjaku pada bunga Padma lewat baris-baris sajak. Sebagai doa-doa sederhana. Sebab aku tak pandai berkata banyak. Aku hanya ingin menenteramkan senyum dan air mata serta melihatmu bahagia senantiasa. Senja sudah terbenam, malam meninggi. Aku berharap pulang. Berharap bisa menulis sajak tentang langit di bulan September, tentang rindu dan kamu. Diamnya seorang perempuan sesungguhnya adalah tangisan atas kesedihan terbesarnya. Lelakiku, ada beberapa hal yang perlu kau tahu tentang aku, tentang rasa yang mungkin telah kau coba cari tahu. Pada banyak hal, akan kau lihat aku berlaku seperti anak kecil, berlari-lari kecil. Ingin ini, itu, dari hal sederhana sampai hal yang mungkin kau pikir rumit adanya. Pada banyak hal lainnya, akan kau dapati aku tersenyum malu-malu, berharap kau tahu apa mauku. Tanpa perlu kuberitahu. Namun katamu, aku bukan peramal hatimu, sungguh. Lalu, pada sebagian hal kecil, aku akan sangat mungkin terdiam, menutup mulutku rapat-rapat. Mungkin kau akan bertanya-tanya mengapa. Mungkin aku masih saja dengan misteriku dan meninggalkan 1000 tanda tanya bagimu. Lelakiku, ada diam yang perlu kau dengarkan. Ada keluh yang perlu kau lihat dengan perasaan. Ada kecewa yang perlu kau rasa dengan sentuhan. Ada jiwa yang perlu kau bagi dengan semua perhatian. Aku hanya ingin kau tahu
Terkadang diamku adalah rasa yang teramat dalam, yang tak dapat kukendalikan. Dan jika kau masih tak tahu harus apa, peluk saja aku sampai mereda semua rasa itu. Seringkali aku bertanya pada diri sendiri, apakah kamu ditetapkan untukku atau tidak? Jika iya, kapan hari itu akan datang? Jika bukan, kapan jawaban tegas itu akan datang? Jika memang kamu adalah ketetapan yang tidak ditetapkan untuk menetap tetap untukku, namun kamu tetap adalah ketetapan terindah dan akan selalu tetap begitu. Pada tiap detik yang hinggap dalam kebersamaan langit temaram, aku memandang penuh keyakinan bahwa kamu adalah pilihanku. Dalam menyusuri jalan baru ini, kehadiran senyuman pengalih pada ketidakmungkinanku. Ya, kau kini adalah ketetapan terindah untukku. Melihatmu menjadi sesuatu hal yang selalu baru untukku. Padamu, aku temukan harapan untuk menjadi apa aku. Meski memang kamu bukan ketetapan untukku. Tapi bolehkah jika aku menjadikanmu ketetapan dalam menetapkan semua pilihan hidupku kini? Aku mengagumimu dengan selayaknya aku mengagumi pelangit yang tanpa malu. Jika kau muncul dengan selalu, senyumku pun muncul. Aku jatuh cinta padamu, yang menjadikan gelap menjadi terang, padamu yang menjadikan ketidakbaikan menjadi kebaikan. Terima kasih, pada sudut ini aku akan tetap diam dengan nyaman memperhatikanmu. Tak perlu kau tahu siapa aku dan siapa yang selalu mengikutimu itu. Namun, izinkanlah untuk aku menetapkan arah pandangku dan arah hidupku.